Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried y cysylltiad rhwng ffactorau graddfa hyd, arwynebedd a chyfaint. Felly, gadewch i ni ystyried y ddau giwboid cyflun yma. I gychwyn, dwi am weithio allan y ffactor graddfa hyd ar gyfer y ddau giwboid. Nawr, hwn yw'r rhif, dyn ni'n lluosi yr ymylon yn y ciwboid bach efo, mwyn cael yr ymylon yn y ciwboid mawr. Ac felly, os dwi'n ystyried ymylon cyfatebol, enghraifft y 5 a'r 15 yma, dyn ni'n gallu gweithio allan fod y ffactor graddfa hyd yn 3, oherwydd mae 5 lluosi 3 yn 15, neu os hoffwch chi, mae 15 rhannu fy 5 yn reid y 3 iddo fi. Byddai wirio fod hwn yn gweithio efo'r holl ymylon, enghraifft y Richter, 3 cm fan hyn, lluosio'r ffactor graddfa 3 yn 9, a wedyn y dyfnder 4 fan hyn, lluosio'r ffactor graddfa hyd 3 yn 12. Nawr nesaf, gadewch i ni ystyried y ffactor graddfa arwynebedd. Nawr hwn yw'r rhif dyn ni'n lluosi unrhyw arwynebedd yn y ciwboid bach efo, mwyn cael yr arwynebedd cyfatebol yn y ciwboid mawr. Enghraifft, ystyriwch tu blaen neu ffrynt y ddau giwboid. Yn yr un bach, mae arwynebedd y ffrynt yn 3 lluosi 5, sydd yn 15 cm². Yn y ciwboid mawr, mae arwynebedd y ffrynt neu'r tu blaen yn 9 lluosi 15, sydd yn 135 cm². Nawr, y ffactor graddfa arwynebedd ydy, faint yn fwy ydy'r arwynebedd yma, y 135 cm², o'i gymharu efo'r arwynebedd yma, yr 15 cm². Y swm dwi'n wneud i gael yr ateb yna felly ydy yr arwynebedd mawr, y 135, rhannu efo'r arwynebedd bach, yr 15, mae hynna'n troi allan i fod yn 9. Ac felly mae'r ffactor graddfa arwynebedd yn 9. Nesaf, beth yw'r ffactor graddfa cyfaint? Wel, fan hyn dwi angen cymharu cyfaint y ddau giwboid. Ar gyfer y ciwboid bach, mae'r cyfaint yn 3 lluosi 5 lluosi 4, felly 15 lluosi 4 sydd yn 60 cm³. Ar gyfer y ciwboid mawr, mae gen i fi 9 lluosi 15 lluosi 12, sydd yn 135, dyn ni'n gweithio hwnna allan yn barod, lluosi 12, a wedyn 135 lluosi 12 yn 1620 cm³. A wedyn, i weithio allan y ffactor graddfa cyfaint, dwi angen, fel nes i ddweud gynt, cymharu'r ddau gyfaint yma, faint y fwyd i'r cyfaint yma o'i gymharu efo'r cyfaint yma. Wel, i wneud hyn, dwi'n rhannu 1620 hefo y cyfaint bach 60, a mae hynna yn troi allan i fod yn 27. Gewch chi wirio hynna efo cyfrifennell os hoffwch chi. Ac felly, y ffactor graddfa cyfaint ydy 27. Nawr, beth yw'r cysylltiad rhwng y 3 rhif yma? Wel, efo'r ffactor graddfa hyd yn 3, mae'r ffactor graddfa arwynebedd yn 3 disgwario. Mae 3 disgwario yn 9. A mae'r ffactor graddfa cyfaint yn 3 di-ciwbio. Mae 3 lluosi 3 lluosi 3 yn 27. Ac mae'r cysylltiad yma yn wir ar gyfer unrhyw ffactorau graddfa hyd, arwynebedd a chyfaint. Yn gyffredinol, ar gyfer unrhyw siap 3 dimensiwn, mae'r cysylltiad canlynol yn bodoli. Os x yw'r ffactor graddfa hyd, yna x di-sgwario fydd y ffactor graddfa arwynebedd, ac x di-ciwbio bydd y ffactor graddfa cyfaint. Felly, enghraifft, os dwi'n ystyried y tabl yma nawr, hefo nifer o ffactorau graddfa hyd, arwynebedd a chyfaint, naill ai yna'n barod, neu angen cael ei lenwi, os yw'r ffactor graddfa hyd yn 2, yna mi fydd y ffactor graddfa arwynebedd yn 2 di-sgwario, mae hynny yn 4, a mi fydd y ffactor graddfa cyfaint yn 2 di-ciwbio, 2 lluosi 2 lluosi 2, yn 8. Ar y llaw arall, os dyn ni'n cael y ffactor graddfa arwynebedd fel 25, mi fyddai weithio allan y ffactor graddfa hyd drwy gymryd ail isradd o 25. Mae hynny yn 5. Ac yna, mi gael y ffactor graddfa cyfaint, mi'n gwneud 5 di-ciwbio, 5 lluosi 5 lluosi 5 yn 125. Ac yna, os dyn ni'n cael y ffactor graddfa cyfaint fel 216, yna, tro hyn i gael y ffactor graddfa hyd, dyn ni'n cymryd trydydd isradd o'r rhif yma, 216, mae hynny yn 6,
Ac yna, i weithio allan y ffactor graddfa arwynebedd, dwi angen sgwario y ffactor graddfa hyd, felly 6 di sgwario fan hyn yn 36. Nawr, dyn ni'n gallu defnyddio y cysylltiad yma i ateb cwestiynau tebyg i'r un yma fan hyn. Nawr, yn yr ymarfer yma, dyn ni'n cael 2 sylinder cyflun, a dyn ni angen darganfod uchder y sylinder mawr, sef yr hyd yma yn fan hyn. Nawr, wybodaeth dyn ni'n gael amdan y 2 sylinder yma di arwynebedd y top yn yr un bach yn 20, ac arwynebedd y top yn yr un mawr yn 320. O felly, mi fydde weithio allan y ffactor graddfa ar gyfer yr arwynebedd. Mi fydde weithio allan faint yn fwy ydy'r arwynebedd mawr o'i gymharu efo'r arwynebedd bach. I wneud hynny, dwi'n gwneud 320 rhannu efo 20, faint o weithio mae 20 yn ffitio fewn i 320, ond eitha ffitio fewn 16 o weithio. Ac felly, unwaith dwi'n gwybod y ffactor graddfa arwynebedd, mi fydde weithio allan y ffactor graddfa hyd. Fel nathon ni drafod yn y tabl, os dyn ni'n cael y ffactor graddfa arwynebedd, mi o gynnon ni 25 fel enghraifft fan hyn, dwi'n cymryd ail isradd o'r ffactor graddfa arwynebedd i gael y ffactor graddfa hyd. Ac felly, yn ôl yn yr ymarfer yma, os yw'r ffactor graddfa arwynebedd yn 16, mae'r ffactor graddfa hyd yn mynd i fod yn ail isradd 16, sydd yn 4. Ac unwaith mae gennym ni'r ffactor graddfa hyd, byddai defnyddio hwnnw wedyn i weithio allan uchder y sylinder mawr, oherwydd dwi yn gwybod uchder y sylinder bach yn fan hyn, a felly uchder y sylinder mawr fydd uchder y sylinder bach, dyn ni'n gwybod sydd yn 6, lluosi hefo'r ffactor graddfa hyd sydd yn 4, ac felly'r ateb dyn ni'n chwilio amdan ydy 24 centimetr. Nawr, defnyddiwch chi nawr yr syniad o cysylltiad rhwng ffactorau graddfa hyd arwynebedd y chyfaint i ateb y cwestiwn sy'n cael ei ddangos ar y sgrin. Estynwch darn bapur a cyfrifiannau efallai i wneud hyn, ac unwaith ydych chi rhoi cynnig arni hi, cymharwch yr ateb chi wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd erbyn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.